Prezidente Repúblika aseita 100% ho Primeiru-Ministru Xanana Gusmão ne'ebé nomeia Longuinhos Monteiro asume knaar nu'udar Diretór Jerál foun ba Servisu Nasionál Intelijénsia. Xefe Estadu José Ramos Horta informa ba jornalista sira bainhira remata hala'o vizita ba Hospital Nasionál Guido Valadares, kinta-feira, loron 7 fulan Setembru tinan 2023. Horta apoia 100%, no manda ona karta ba Primeiru-Ministru kona-ba ninia konkordánsia ba nomeasaun Longuinhos Monteiro sai Diretór Jerál foun ba Servisu Nasionál Intelijénsia. Nune'e Xefe Estadu husu ba Diretór SNI, Longuinhos Monteiro, atu servisu ho di'ak no tenke independente, labele mete iha polítika. Klaru ke ha'u konkorda, ha'u apoia 100%, ha'u asina tiha ona. Bom, ha'u la asina, ha'u halo karta Primeiru-Ministru, ha'u konkorda ba ida-ne'e. I maibé Diretór SNI foun hatene ona. Labele mete iha polítika, labele mete iha buat ne'ebé polísia nia servisu ou PCIC nia servisu. SNI nia servisu mak informasaun estratéjika. La'ós ba xateia labarik sira be halimar ho droga ka, ou tránzitu, ou mete buat hotu. Labele. Entaun, ne'e ha'u rasik aviza. Labele halo hanesan uluk. SNI la'ós polísia, la'ós PCIC, la'ós polísia militár. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.